saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, syailĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 wa kyumwa wa matukũ 22, mweinĩ wa 12 mwaka wa 2024, na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩthĩwa nake Teresia Mwende nthĩnĩ wa kũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyũmbe Charles Ngũna kũkwata mbau wendekethyo wa kũmanthĩa Kalonzo kura milioni 4 kuma Ũkamba. Kyama kya kũtetea athũkũmi ma kaũndi kwasya mathĩna maingĩ ma athũkũmi aa ta mathĩnĩkĩwe. MCA Ndawa kũkũlya ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ matũmĩe ilovia nesa malilikene kũvingũa kwa masukulu. Na andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya Masakũ kũelesya mathĩna kĩvathũkany'o ala mesĩlaa. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, mawoni maku nĩtwĩkwosa nambanĩ ya 23915 kana vaya mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV. Na twambĩlĩlya, mũyũmbe wa Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua Charles Ngusya Ngũna nĩwakwata mbau wendekethyo wa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua wa kũmantha kura milioni 4 kuma Ũkamba kũtetheesya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Ngũna nĩwaweta kana kĩlĩonĩ mbunge kyake nũkwambĩĩa ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ vamwe na kũtetheesya ala mate na ivandĩ kũkwata ivandĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũyũmbe wa Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua vaa kaũntĩnĩ ya Kitui, Charles Ngusya Ngũna nĩwakwata mbau ũneeni wa wiki mbũthũ wa ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kwenda Akamba kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura na kwosa ivandĩ nĩ kenda mavikĩĩsye ũtalo wa milioni 4 twĩvikĩa mwakanĩ wa 2027. Tunataka mtafute, mjaribu 3.5 to 4 million. Mkishafikisha hiyo, mnitafute. Sisi pale kwetu tunataka kusukuma up to 10 million. Eneena nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa kwĩkwa ngovia kwa Doctor Jacqueline Kavutha Cosmas, inyia wa mũtongoi wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Vincent Munyoki Foundation, waweta kana nũkwambĩĩsya ĩseso ya kũandĩkĩthya ene nthĩ na kwosa ivandĩ kĩsionĩ kyake, no kana kũtetheesya kũkwata namba ya milioni 4 sya kura kuma kũla kwĩ Akamba ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kwosa ũsumbĩ wa Kenya ũnyuvanĩnĩ mũnene ũla ũkĩte. West, I'll be hosting the biggest tournament in Ukambani, Nguna Cup. Na nitakuwa na registration ya IDs. First of all, we need to register our youth who have got no IDs before we start thinking of voters or votes. So far, I think nobody has taken up the issue of registering those people who have got no IDs, especially in secondary schools, guys who have been having challenges of changing the voters card. We need to focus on that. My exercise will officially kick off 31st of this month of registering the people who have got no IDs before I think of registering them as voters. Ĩngĩ mũyũmbe ũũ nĩwaweta kana ngwatanĩo ya Gema ti mbeanu kũnengane kula sya ũsumbĩ, vala weta vena vata wa kũlika mbaĩnĩ ila ingĩ na kũmantha ngwatanĩo nzeo no kana kũkwata ũatĩĩi mũnene twĩvikĩa mwakanĩ wa 2027. Kono turudishe Gema, lakini ni jukumu la viongozi ambao wanaongea mambo ya Gema waunganishe Kenya yetu nzima, tuhakikishe ya kwamba we have a common agenda of fighting poverty, common agenda of uniting Kenyans, common agenda of making sure all the challenges our country is facing, they are fully addressed. Kwa hivyo ni jambo zuri, lakini tuangalie, tuhakikishe hatujatenganisha Wakenya kulingana kikabila. Kwa hivyo hii Gema community is not an issue of tribalism. It's an issue of regionalism for the benefit of the social and economic aspects. Kyathĩ kĩĩ kyatwaĩwe kĩwanzanĩ kya sukulu wa sekondalĩ wa Bishop Lele Mang'elu kũ Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala maana ma ene nthĩ mevikĩte. Vena kula milioni 14 twenda syũka Ũkamba. Mwĩlea nĩkĩ? Mwĩlea nĩkĩ? Mũndũ wa myaka yakwa nũmanĩa. na akaathima. Ndienda ũmumanĩa, ĩkalai mũlilikene andũ menyu. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũilekany'a na maũvoo asu, kyama kya ũtetea mavata ma athũkũmi ma kaũndi kĩiweta mathĩna maingĩ ala manekũmbĩlĩte athũkũmi aa nĩmanathĩnĩkĩiwe kwĩsĩla ũneenany'a na silikalĩ ya katĩ, na o mĩtũkĩ livoti ya maũneenany'a nĩkũtangaaswa. Mũnini wa mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ, Doctor John Ndunda, nĩwaweta athũkũmi aa o mĩtũkĩ nĩmeũkwata mĩsaala yĩ kavaa na mathĩna moo ma kũselew'a kwa pensions vamwe na wĩananu wa kĩũthũkũmi silikalĩnĩ syonthe nĩsyĩkwĩthĩwa iithĩnĩkĩwa nesa livotinĩ ĩno, na ĩla ĩnakwatĩkanie kwĩsĩla ũneenany'a na mũvea mũnini wa silikalĩ sya mũtiũũko. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Kyama kya kũtetea mavata ma athũkũmi ma silikalĩ sya kaũnti yu kĩweta ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ meĩthĩwa mayĩkũny'a na maũtanu ma sikũkũ ya Kĩsimisi na mwaka mweũ, kĩĩthĩwa kĩendee kũkitĩa waĩlu na mwĩano wa kĩũthũkũmi wa athũkũmi moo. Kwa athũkũmi maitũ ma kaũnti syonthe, water companies na assemblies, o tũimwĩkwatĩsya mwaka mweũ mũseo, maũndũ ala tũendee na kũng'ang'ana namo ma maũndũ ma athũkũmi, tũinaeka namo. Kwĩsĩla kwa mũnini wa mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, Ndakĩtalĩ John Ndunda, nĩkyaweta livoti ya maũsũngĩo kwa maũnungunĩsyo ma athũkũmi moo kwa President William Ruto nĩsyaie matunda maseo na o mĩtũkĩ nĩkũtangaswa. Na ripoti ya maũndũ ma Multi Agency Committee ĩla yaseũviw'e ĩtina wa kũandĩkĩa petition mũsumbĩ waitũ wa Bwana Ruto. Ripoti nĩkilĩlye kumwa anytime nũndũ tũna conclude. Maũnungunĩsyo ma athũkũmi aa na ala methĩĩtwe mekalĩlwe nthĩ nĩ nzama kĩvathũkany'o nini nini syũngamĩwe nĩ mũvea wa silikalĩ sya mĩtiũũko yĩthĩwa yĩithĩnĩkĩa maũndũ ma mĩsaala, kwambatw'a ndeve kwa athũkũmi, kũvikĩa wĩananu wa kĩ-ũthũkũmi silikalĩnĩ. Kwoou maũndũ ma athũkũmi ma maũndũ ma stagnation, maũndũ ma mĩsaala, maũndũ ma discrimination, na maũndũ onthe ma kĩ-jumla, maũndũ ma progression ya maũndũ ma athũkũmi, nĩtũneenanĩtye na ripoti nĩkuma anytime. Kwoou twĩkwatya ĩkethĩwa wĩ mũthĩnzĩo wa mwaka mweũ maũndũnĩ ma athũkũmi maitũ. Ĩno na athũkũmi maitũ ma ECD, nĩtũneenanĩtye ũndũ wa maũndũ menyu, ũndũ wa enforcement officers, na athũkũmi onthe katika counties. Nĩtũendee na kũmũsũanĩa o maũndũ maseo. Ndunda eweta mwaka ũũ ĩmbya ũkĩte wĩthĩwa na mĩvango mĩseo ya kwaĩlya ũthũkũmi kwa athũkũmi moo, mĩvango ĩla yu yĩ mesanĩ ya President William Ruto. Na nengĩ Ngai atwĩkĩĩte vinya tũyambĩĩa mwaka wa 2025, twenda tambĩĩe na vinya, na ĩndĩ nĩnaumya wĩto kwa athũkũmi onthe, tũendee na ũthũkũma na kĩthito, no kenda tũendee na ũmũtetea, na tũendee na ũmwĩtĩsya o maũndũ ma mĩsaala myeũ na kwongeleelwa ndeve, wĩse kwĩthĩa nenyu nĩmwĩkĩĩte kĩthito, no kenda wĩse kwĩthĩa ĩndĩ tũina challenge sya kũtw'ĩka andũ maitũ maikũthũkũma nesa na kĩthito na vitii. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, MCA wa Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwakũlya ene nthĩ kavindanĩ kaa ka masikũkũ matũmĩe ilovia nesa matekũlwa kana ve na kũvingũa kwa masukulu mwainĩ wa mbee mwakanĩ ũkĩte wa 2025. Ndawa aumya ũkũlũ ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ wa Katoleki wa Saint Peter's kĩvandĩnĩ Matuu Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, vala nake Father Bonventure Musyoki wenda mateleva methe me metho malelũnĩ ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ aingĩ meũtwaĩĩsya ndambũka mĩsyĩnĩ kwondũ wa kũtanĩa masikũkũ. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Sya Ndawa ineena ĩtina wa ũthaithi kanisanĩ ya Katoleki ya Saint Peter's kĩvandĩnĩ, nĩwenda ene nthĩ ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ matũmĩe mbesa mate kwananga. Aiweta mwainĩ ũkĩte syana nĩithĩwa ienda mbesa nĩ kwondũ wa kũvingũa masukulu. Nĩnendaa ũkũlya andũ maitũ o nĩmawie sikũkũ nzeo, nĩmemaye sikũkũ nesa, na maiya sikũkũ maikolwe kana January yũkĩte. January nĩvo andũ membaa maienda fees. Na ĩkemba yĩ unfair, ũnatũmĩie mbesa nthĩ sikũkũ, syana iilewe sukulu. Kũu nendaa ũkũlya kwa ndaĩa andũ ma spend reasonably, wĩthĩe mũndũ ndatũmĩa mbesa mbingĩ. O ĩngĩ, Ndawa nĩwakũlya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya na mũvango wa ũiiti wa SHA, no kana kũendeea na ũtetheka na ũiiti masivitalĩnĩ. Mũndũ a save tũvesa tũnini, alike mũvangonĩ ũũ ũnaetiwe nĩ silikalĩ wa SHA wa insurance ya ũiiti, nĩ kenda wĩthĩe yĩla kwĩna mathĩna, ndũũyũta ngũkũ yaku kana mbũi yaku kana eka. SHA ĩsu nĩtonya kũkũtetheesya nĩ kenda ũkethĩa wĩna mũwau nĩwatetheew'a kũĩvĩwa mbĩlũ. SHA ĩsu ĩnaetiwe na nĩkũtetheesya the counties nũndũ and me, health is devolved. Ithyĩ wooka vaa sivitalĩ wĩna SHA, tĩkũiita, atamina ũkũiita, mbĩlũ yaku tĩilekya wĩnũke, na tĩitiwa ta sivitalĩ. Tũiatĩanĩe na SHA nĩ kenda ĩkũĩvĩa mbĩlũ ĩsu. Kũu tĩkũlasya andũ maitũ onthe tafadhali. SHA no mbesa nini. Kwoou kĩla mũndũ mũkũlya alike SHA. Kĩla kĩngĩ ndiũkũlasya andũ maitũ. O ũla ũte na kĩndũ, o ũndũ tũnasomie wa kyumwa, no ũseo ashare na ũla ũngĩ ũte nakyo nĩ kenda wĩthĩe sikũkũ kĩla mũndũ no wa enjoy. Ndũketĩkĩle syana sya mũtũi syaku ila syavati itw'ĩke syaku ina kyaũ, iona kĩndũ. O na kava ũmete kwaku, kana ũmatalĩmea na kwoethĩa na andũ ana ũmakovesya ndata sya matina, na ũinengane na ũkaathimwa nĩ Ngai. Nake mũũngamĩi mũnene wa parish ya Matuu Catholic, Father Bonventure Musyoki, nĩwendaa ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya mũuo ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, kwoou ayumya wĩtano kwĩ mateleva maatĩĩe mĩao ya malelũnĩ no kana kũsiĩĩa mbanga. No ĩvinda ya kũtananĩa vamwe, ĩndĩ mũno mũno nĩ ĩvinda ya kwĩthwa twĩĩw'a ithyonthe twĩ kĩndũ kĩmwe nthĩnĩ wa Ngai, na vate ũmwe waĩlĩte ũthi ate na kĩndũ, ngalĩkonĩ ya kĩ-lĩu, ngalĩkonĩ ya kĩ-ngũa, ngalĩkonĩ ya kĩ maũndũ ala ma vata, basic needs. Twendeew'a nĩ twĩthwe ithyonthe tũkwatanie ũndũnĩ ũsu. Nũndũ Mwana wa Ngai atw'ĩkie mũndũ eeyĩima Ngai wake nĩ kana ĩndĩ ekale katĩ waitũ atũtetheesye, naitũ twĩthĩwe na mwanya ũsu wa kũtethya ala angĩ. Lakini nĩngũlya ĩndĩ o kwĩsĩla kũla kwĩ silikalĩ, o kwĩsĩla kũla kwĩ atongoi, twende kwĩthĩwa ĩndĩ o tũisisya ĩvindanĩ yĩĩ ya Christmas ũndũ Ngai weekie, enengane kwondũ witũ, namo menengane nthĩnĩ wa ũthũkũmi mũseo, masisye ĩndĩ kĩla ũmwe wĩthĩwe nĩweew'a vala wĩe mwĩanĩe. Nũndũ twasisya andũ aingĩ nĩmeneenete ĩũlũ wa, ve na mathĩna maingĩ ĩũlũ wa ũkwata syĩndũ ila sya vata. Lakini nũndũ Ngai nĩwĩkie nesa nũtwĩsye mbua, nĩkũlya ĩndĩ twĩthĩwe na mũuo, na kĩla ũmwe waitũ ayĩthĩwa aete mũuo vala ũĩ. O na ĩndĩ ĩvindanĩ yĩĩ andũ mekwĩtha maendete na nzĩa, tafadhali nĩkũlya ũjalĩ kĩla ũmwe, twaa ngalĩ yaku nesa, wĩsĩ kana mũtokaa nĩwĩthĩawa ũtonya kũetwa mathĩna, na kĩla angĩ no meũtũmĩa ĩndĩ nzĩa isu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũisonga na mbee, thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkũmbĩla andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kauntinĩ ya Masakũ nĩ kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kana GBV na kũvathũlwa nĩ atongoi ĩvindanĩ ya maendeeo. Ũũ nĩ kwĩanana na Samuel Mativo, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kuma Kalama, kauntinĩ ya Masakũ, ũla ĩngĩ wakũlya atongoi maĩkĩĩthye kana nĩmeethĩwa na wĩananu wa ũthũkũmi kwa andũ onthe vate kũvathũla aa mekalaa na mamutha me mwanya. Daniel Mwongele na maũvoo. Samuel Mativo, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya kuma Kalama, na ĩngĩ mũtaalamu wa maũndũ ma nĩma, elesya kana thĩna ũla wĩthĩĩtwe nũmekũmbĩla nĩ mũno kũvathwa o ũndũ ũmwe na kaũ wa kĩ-mĩvae. Challenges ila twĩ nasyo kwa wingĩ ta PWDs nĩ gender based violence. Na gender based violence nĩ so wide, ũkesa ĩthĩa yonthe nditonya ũ describe in words, lakini kĩla kĩvo nĩ kana ithyĩ alemavu nĩtwĩthĩawa ũkesa ĩthĩa nĩ ta twoswa ta twĩ andũ tũtausĩe, andũ almost nusu, ũkesa ĩthĩa mũndũ ĩw'a ĩ, ayũkũlya wĩ mũlemavu wĩka ata vaa katĩ wa andũ. Kwoou that kind of violence, whether physical kana psychological, nĩyĩthaa ĩtũhurt mũno. Ĩngĩ nĩwakũlya andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya maendee na ũkwatĩanĩa ikundinĩ, ũndene namo atongoi kũtũmĩa ikundi isu kũmatiũĩkya maendeeo. Nĩweta kana kwa ĩvinda yĩasa, amwe methĩĩtwe mateũkwata maendeeo, na mũno mũno kũtw'ĩkwa kĩ-ũkwati. Kĩla twĩtha twĩĩtya yu nthĩnĩ wa nĩ kwĩtha twĩ empowered ta PWDs. Yu kĩla tũkwenda nĩ empowerment. Empowerment ya atĩĩ, katĩ witũ ve ala mena skills, mena knowledge, na me trained professionally. Like myself, nyie nĩ trained nthĩnĩ wa mũvĩa wa agriculture, nĩna degree in agriculture na masters nthĩnĩ wa development studies. Kwoou in the process nakwata mũndũ wa mũthemba ũsu, kũmũ train wĩsa ĩthĩa ve laisi mũno. Na oyu ĩshirika yĩtawa Light for the World nĩnengete aĩmi atano nĩmatrain nthĩnĩ wa kũĩthya ngũkũ, na in the process wĩsa ĩthĩa nĩme boost economically. Kwoou tũkwenda economic empowerment nĩyo twĩtha tũikũlya nĩ kana wĩsa ĩthĩa ĩtũtetheesya. Nĩtwonete kana empowerment ya PWDs nĩtonya ũma boost from one level to another one. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ ĩla atongoi me kĩvathũkany'o yĩvo ndongoi ya aka, ũndũ ũmwe na atongoi ma silikalĩ sya kaũnti maendee na ũkũlya andũ ala mekala na maũndũ ma mwanya, ũndũ ũmwe na ikundi sya amwaitũ siendee na ũkwatana vamwe nĩ kenda itonye ũkwata ũtethyo kuma kwĩ silikalĩ nene. NGAAF nĩkwĩtha ĩtonya ũsisya small and medium enterprises, wĩthĩe ala alemavu mena syĩndũ isu nĩmoka matrainiwa na masapotiwa, wĩsĩ ma become self reliant. Twĩ ta kĩkundi kyakwa, nĩtwĩthĩĩtwe twĩ empowered, nĩtũnengetwe machine ya ũthia mauta ma sunflower, na in the process tũendee na ũthoosya na nĩtũendee na ũ make income. Kwoou kĩkundi kya PWDs kya Poor Self Help Group kuma Kalama nĩtũendee na progress, na nĩtwonete kana empowerment ya PWDs nĩtonya ũma boost from one level to another one. Nĩ asanda mũno nũndũ wa ũmbĩthukĩĩsya na kũmbĩloela. Asante. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kaũntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ekali ma Masukanĩonĩ wodinĩ ya Mumonĩ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩmaweta kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe kĩte na network, kĩndũ kĩla kĩtambaĩkĩtye mĩkũmũkanĩlye vala meweta kĩsio kĩĩ ta kĩtie ĩtina kĩ maendeeo. Ene nthĩ aa yu nĩmamyenda silikalĩ kũlikĩlĩĩla na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata kĩtuĩ kya network no kenda maeke kũnyamaa maitambũka mĩendo mĩasa kũmantha network. Lina Mũsangi na maũvoo. Monene ya sokonĩ ũũ wa Masukanĩonĩ, ene nzĩa nĩmaweta kana ĩvinda ĩla makwata syĩko sya mĩtũkĩ kana emergency, na mũno ĩla amwaitũ methĩawa maũthyũmũa, ta malasimĩkaa kũtethekea mĩsyĩ nũndũ wa kwĩthĩwa matatonya kũkũnĩana simũ no kenda kũtetheanĩsya kũtwaa awau masivitalĩnĩ. Bosi za network tukienda Kamugongo, na sisi wote hatuwezi tukatoshea Kamugongo kuishi huko. Mbali na hiyo, tuko na shida. Wamama wetu wakizalia huku kwa barabara, wanazalia kwa nyumba kwa sababu ya kukosa network, kwa sababu sasa hakuna vile unaweza connect na mwingine usaidiwe maybe kwa gari. Unapata mama kwa barabara amezalia hapo. Hiyo ni ungwana? Kwĩthĩa kĩsio kĩĩ kĩte na network nĩ wia mũnene kwĩ ene nthĩ aa maũndũ makonetye ũseseei ũndũ ũmwe na ene nthĩ kũnyamaa mũno kumana na kĩsio kĩĩ kwĩtha kĩte network. Mbuzi zinaenda, unaona watu ndio wale, na wanaenda. Lakini unajua kwa kweli hapa kwa mlango kuna mtu anasimama hapo, na huwezi ukafungua. Ukipigia mwenzako simu, haingii. Si hizo zinaenda kabisa? Si zinaenda? Serikali hiyo ndio mnafurahia, Chiaka Mthale wakiteseka namna hiyo ama namna gani? Tuko pia kwa shida ya network hiyo, kwa sababu watoto wetu wale wameenda shuleni za mbali, boarding, na huko sasa mtoto anafukuzwa shule, anajaribu kutafuta mzazi wake kwa simu, angalau amtumie fare ya kukuja nyumbani. Hawezi, na mzazi huku nyumbani hajui. Huyu mtoto atajikaza kutembea na mguu mpaka nyumbani, kwa hata kama anamaliza siku tatu afike. Sio ni shida kubwa? Sio ni shida kubwa? Mbona Chiaka Mthale na sio kule kwengine? Kwa nini serikali mnatutupa namna hiyo? Mbona? Ta ũtandĩthya na mũno ũla ũkonasya kũtũmĩa simũ nĩwĩthĩĩtwe ũtambaĩkĩtw'e kumana na thĩna ũũ, vala ene nthĩ aa makũlya ndongoi ivikĩe na kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ. Ya network hapa inatusumbua sana, kwa maana hatuwezi kufanya biashara ile ya transaction ya M-Pesa, ile ya kununua na pesa, kutoa pesa. Watu wengi wanatoka Nairobi na pesa ikiwa kwa simu. Kwa hivyo inakuwa shida kutoa hapa kwa ajili ya network. Tena hiyo stima naye pia tunaitaka iwe hapa, kwa maana tunafungaga kazi saa 12 kwa ajili ya woga. Hakuna stima. Hizi zingine za mulika mwizi account hazijafika hapa. Kwa hivyo tuko chochoroni, tumesahaulika. Kwa hivyo tunaomba serikali pamoja na wewe mheshimiwa wasukume watuletee zile tunahitaji, manake sio kuomba, ni haki yetu. Mambo na stima, kuna watu wanavunjika miguu kwa mashimo, kuingia kwa mashimo zilichimbwa huku kwa barabara. Sisi tumeteseka. Hata Hata mkituomba mahali ya kuweka hizi posti za stima, tutapeana ama mnasemaje? Kũripota vilingi wa maũvoo kuma wodinĩ ya Muumoni Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mĩsyĩ yĩenda kũlũlũmĩĩlw'a. Kaũntĩ ya Kitui nĩyo ĩtongoetye kwa syĩko sya kaũ wa mĩvaĩ vaa nthĩ ya Kenya. Uchumi naw'o nũsu. Kĩsomo nakyo kĩ saa 12. Maya Ngai mũũrĩte. Ũtongoi wĩenda kavilũ. Huko 2027 ni Mungu na wananchi. Avai maũndũ aa menda kũneenanĩw'a. Ĩvinda ĩla twĩ nayo, no lasima vethe ve na ũĩ. Marriage, it's how you make it. Ũtongoi witũ wĩ na makũlyo maingĩ, na waema ũseũvw'a na kũshũlũkĩlĩwa mĩtũkĩ. Vaĩle ĩthĩwa ngwatanĩo nzeo mũno katĩkatĩ wa mwalimũ na mũsyai. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie kĩla wa kelĩ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wĩ nakwa Veronica Syombua Willy. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathi ya kakauto, Nĩkilye nathi yake kauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mwaka nĩwathela twĩ ũsũvĩonĩ na mateinĩ ma Yeova. Nĩ mwaka twambĩĩe o nesa, wetha na maũmũ twasonga, ĩndĩ twavika mũthya, Yeova atũtethya, na yu nĩvikie ĩvinda ya masikũkũ. Na kuma kwakwa nyie Erastus Kĩthũkua Nzomo, tũkomana nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, na o ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa, tũkaneenanĩa ĩũlũ wa maũndũ meũkonia ũteti, tũkaka mbaĩ yitũ ya Mũkamba, na tũkamanya ũndũ nthĩ yitũ ya Kenya ĩendee kĩla wakyumwa kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 3:30. Na yu nũndũ ĩvinda ya masikũkũ nĩvikie, nĩosa mwanya ũyũ nĩkwende kĩsimisi kĩseo kya kwaĩla, na ĩndĩ mwaka mweũ wa kũtema na ithoka. Na lilikana, twĩlika mbokanĩ sya sikũkũ, tũikolwe nĩ kana mwei wa mbee nĩwũkĩte, na tũyĩsĩ ũndũ mwei wa mbee kwĩthaa kũilyĩ. Kwoou tũlike sikũkũnĩ twĩsũvĩĩte, na ĩndĩ ala twĩ malelũnĩ twĩkĩĩthye kana nĩtwaatĩĩa mĩao ya malelũ nĩ kenda twĩsũvĩane na mbanga kavindanĩ kaa ka masikũkũ. Kuma kwakwa, a Merry Christmas and Happy New Year 2025. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya. Kĩkundi kya atongoi kauntinĩ ya Embu nĩkyathokya ũtongoi mweũ wa maminista mũvĩanĩ kĩvathũkany'o na ala manolootilwe ĩtina wa President William Ruto kũkomana na ũla ũnaĩ President wa nthĩ ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Atongoi aa nĩmawetie ũũ nĩ wonany'o wa kana President William Ruto nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na mbaĩ syonthe na kũĩkĩĩthya mathĩna na mawendi ma mwene nthĩ nĩmeanĩw'a. Yes, aha. Ndio huyo. Twĩ vamwe. Kesho saa 7, si tutajiona na hapo. Twĩ vamwe. Si tuwapigie makofi jameni. Na ndũngĩkanĩlya kĩla mũndũ w'onthe, lakini la tutulie. Na nikawa seneta wa Embu County kwa sababu mimi Tunaweza sema kuna mwamko mpya kutoka wakati engagements zilianza, kutoka wakati president alikubali kuongea na the opposition, na mpaka mahali tumefika. Saa hii ndio tunaona ile tuliambiwa broad base, saa hii ndio imeanza kufanya kazi. Kwa ufupi naweza sema kutoka wakati the recent appointment ile ilikuwa ya mwanzo, alafu tukakuja hii ingine watu wameongezewa kwa serikali. Nimeona mimi kama mwana Jubilee, kwa sababu mimi nilikuwa kwa Jubilee, nimeona at least watu wale walikuwa in the former government wameguzaguzwa, kuna wengine wamewekwa kwa serikali. Mbeleni tulikuwa tumeona tu ni watu wa Azimio upande wa ODM, lakini sasa hii nimeona kuna tumeingia mpaka tukaingia upande huu mwingine wa watu wa Jubilee. Kwa hivyo, kulingana na vile tunaendelea, tunaomba Mungu mambo yaendelee mzuri, ndiyo at least hiyo broad base ifanye kazi, ndiyo tupatie waheshimiwa, especially Mheshimiwa Rais, nafasi afanye kazi hiyo miaka 2 na nusu imebaki, na tukimpatia nafasi afanye kazi pamoja na wale watu wengine ameongezea, najua mambo itakuwa mzuri. Sasa tumeona wiki ambaye imepita, ameenda pia kwa chama ambaye ni ya Jubilee, ambaye mwenye yule alikuwa analinda hao watu, alikuwa anawaongoza ni ambaye rais ambaye wa zamani, ambaye Uhuru Kenyatta, wameongea, tuliona vile wameongea na amesaidia sana, na pia tumeona vile amelete waziri wengi kutoka na viti nyingi kutoka Mount Kenya. Kwa hivyo tumeona rais wetu William Ruto ako na haja, hata kama watu wengi walikuwa wanasema hana uhusiano, hataki uhusiano na Mount Kenya, tumeona upendo mwingi ambayo wa Mount Kenya, ambaye tumeona ametoa deputy president ambaye ni Abraham Kindiki Kithure, na hapo hapo ametoa viti nyingi sana ya cabinet secretary na pia hata machairman na director. Kwa hiyo tumeona ile upendo ako naye na Mount Kenya. Kwa hiyo ningeuliza watu wa Mount Kenya, hata sisi tumuonyeshe upendo. tukiwa kaunti 11, ndio tuweze kufanya kazi ile inatakiwa, kwa sababu ajenda yetu ni umoja, kwa sababu ya serikali ya muungano, na ajenda yetu ile kubwa sana ni mambo ya development. Ile kitu ningeomba tu ni kanisa zote na sisi tuungane pamoja ndio tuweze kuendelea vizuri. Kwa hivyo mimi naunga mkono yale yote amefanya. Kwa hivyo tukiwa watu wa kaunti zote tumuunge mkono. Na hiyo ingine nikimalizia, nataka kuhakikishia kaunti zote, senators wengi, sisi tunaunga rais mkono kwa ile kazi anaendelea. Ũtanu mwingĩ nũkũsĩiwe kanisanĩ wa Saint Francis Catholic Ruiru, kauntinĩ ya Kiambu, ĩtina wa anyanya elĩ matew'a kũtwaana mũtwaano mũtheu ũla ũvikiwe nĩ anyanya na andũ ma mũsyĩ. Ũthaithi wa mũtwaano ũtongoew'e ve kũalyũlwa kwa nzĩa ya meko kana signs interpreter, kũĩkĩĩthya kana ala meĩvikĩte me mwanya nĩmaelewa. Mũtwawa na mũtwaani kwa ĩsyĩtwa Aggrey Opale na Flavian Achieng maneena kwa nzĩa ya meko vala manekalile na meew'ana kwambĩĩa mũsyĩ vamwe. Andũ amwe ala meĩvikĩte nĩmawetie vata wa kũsoma nzĩa ya meko kũĩkĩĩthya ve na kũneena na ala matew'aa maiwetwa ta amwe ma nthĩ ya Kenya. Ila kwa harusi, kuna vile wakati wa kuweka pete, anahitaji kutumia mikono yake, kutumia ishara, kusema yale maneno ambayo anamwambia bibi yake ama bwana yake, na bado wakati huo huo bado anahitaji kushika ile pete. Na pia ningependekeza shule mbalimbali waweze kufunza lugha ya ishara kwa sababu ni muhimu sana kuweza kuwasiliana na watu ambao hawasikii. Iweze kukuwa incorporated kwa curriculum. Naona CBC wameweza kuincorporate, lakini sijui kama ni shule zote zinaweza kufunza. Kitu nimesoma ni kwamba furaha ama maisha ya mtu haidepend na haswa kama uko na some kind of impairness, but God can work through all persons and everyone can live a normal life. Actually, I believe that that should be the sign language and maybe the braille for the blind, that should be more, should be insisted in the education system. Tumekuwa na challenge sana na tumesoma mambo mingi kuhusu harusi ya wale wa hawana uwezo wa kuongea kama sisi, ambao wanaongea na mikono. Tumekuja kuelewa ya kwamba hata ukiwa na mashida tofauti, si kumaanisha huwezi fanya ama huwezi timiza yale.